Xir fell-awen i tikkelt-nniḍen, merḥba yes-wen s ahil n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. D 11, rnant fell-as 4 n ddqayeq. Tadwilt tcerɛit d ddin, dima i d-ittuɣalen ar ɣur-wen ɣef lemwaji n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. I wakken ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen dima lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, i lmendad lxir, merḥba yes-k a Ccix. Ɣef lɛafiya, salam. Ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, dima i lmendad ad neṭṭef kra isawalen-nwen i wakken ad d-yerr fell-asen Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ama d timsal n ddin neɣ n ddunit, di tedwilt n tcerɛit ɣef lemwaji n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Asiwel amenzu, Malika, lxir. Xir fell-awen. Xir jmaɛin, lxir, merḥba. Lxir, lxir, a Ccix, ɛeslama-inek. Naɛam. Malika, seqsi-inem. Bɣiɣ ad seqsiɣ kan yiwet lḥaǧa, meḥsub sɛiɣ taǧaret-iw. Yerbeḥ. Tesɛa mmi-s cwiya, yehlek cwiya lweswas. Fa, ṣafi, yesɛedda ilindi le bac, ṣafi, yebda-t-id cwiya akkagi. Mačči aṭas. Yella yettẓalla, umbeɛd ur yettẓalla ara. Umbeɛd yella ixeddem le sport daɣen, après yeqqar-as ur xeddem ara le sport, daɣen ur ixeddem ara le sport. Tura yebda ad yettweswis ɣef leqraya-s. Teqqareḍ yewwi-d le bac neɣ ur fhimeɣ ara ma yesɛa. Yewwi-d le bac, yewwi-d le bac. Umbeɛd après le bac, yebda-t-id cwiya, la première année, yebda-t-id cwiya, yettweswis-as, meɛna iɣleb-it. Umbeɛd tura, yella, am d-qqareɣ tura, yebda am akken iɣleb-it cwiya. Lweswas, i d-tenniḍ. Yerbeḥ. Iɣleb-it cwiya lweswas-nni, yebda-d ikmaṣ-id ɣef tẓallit ɣa yeǧǧa-tt, ikmaṣ-id ɣef le sport ɣa yeǧǧa-t. Yerbeḥ. Umbeɛd tura, yettweswis ɣef leqraya-nnes. Yerbeḥ. Ma ulac aɣilif, ma yezmer Ccix ad d-yefk numéro-nnes, ad nqul. Berra usawaḍ, a weltma, qqim yid-neɣ berra usawaḍ. Ṣaḥa. Anɛam. Yani, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ulac aɣilif. Ɣer ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, ad neɛreḍ ad neṭṭef kra iseqsiyen-nwen di tedwilt tcerɛit d ddin. Kahina, lxir. Dima mazal-aɣ yid-wen, ar deqqal ma nezmer ad d-ɛiwed weltma-tneɣ Kahina. Ɣer yilem 26 12 90 41, ɣer yilem 26 12 90 44, dima ad neddem kra iseqsiyen-nwen lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Nadia, lxir. Alo. Lxir, a weltma, merḥba. Anɛam, ɛlikum ssalam. Lǧemɛa mubaraka. Ncallah, amin. Lǧemɛa-inek. Ana acu ad seqsaɣ? Ulac aɣilif a weltma. Aql-akem yid-s srid, anɛam. Ad k-seqsaɣ, ma ḥukm bgah, soit jujin, soit par exemple, yiwen yebɣa ad d-ixḍeb ajenǧay yiwet, mbeɛd xemmen-sen jujin taqcict-nni, mačči xaṭer nettat i diri. Soit jujin f yiwen yella di la famille diri. Aseqsi, acu tmucu ɣilif? Aseqsi-inem, ad ixḍeb yiwen taqcict, ma yella yiwen diri-t di twacult-is, akka? Non, ǧǧa-k yiwen yebɣa taqcict. Anɛam. Mbeɛd, yella yiwen deg uxxam taqcict-nni, ccɣel, yeffeɣ ciṭṭaḥ ubrid. Ehe, yerbeḥ. Mbeɛd axxam taqcict-nni, ttjujin taqcict-nni, f ayen i k-nexdem leɛdeb-nni. Yerbeḥ, nefhem akken ilaq. Anɛam. Wagi d aseqsi-inem. Ah, ṣaḥit, ma acu tḥekmem a Ccix? Berra usawaḍ, tanemmirt. Dima ad neqqim yid-wen deg iseqsiyen lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Ǧamila, lxir. Axir fell-awen. Xir jmaɛin, lxir, merḥba yes-m, anɛam. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef tedwilt-agi. Ulac aɣilif. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nni, ulac aɣilif. Aql-akem yid-s a weltma. Xir fell-ak a Ccix. Axi lɛafiya, axir. Nɛam a Ǧamila. Nekkini ufan ak-iniɣ sɛiɣ un problème. Ẓriɣ peut-être yerna vague l'émission ahat. Nekkini à chaque fois ttarguɣ belli lwaldin-iw mmuten. Nihni mazal-iten ḥey. Nekkini zewǧeɣ s warraw-inu. Beɛdeɣ ciṭuḥ akka fell-asen, mi ttruḥuɣ akka d taxeddamt, am melmi sɛiɣ lweqt ttruḥuɣ. Daɣen am melmi i d-nnan ṛuḥ ad d-ruḥeɣ. Mi akka chaque fois targit-agi, chaque fois tettuɣal-d kan akka-agi tessehbel-iyi. Ma mačči d baba i urgaɣ yemmut, ad arguɣ yemma. Après ad d-kkreɣ ad uɣaleɣ ccɣel tmehbult. Di leɛnaya-k, ini-yi-d d acu d lḥel n wannect-agi. S teɣzi n leɛmer-nsen, a weltma. Tanemmirt. Nesɛa asiwel nniḍen dima yid-wen, asiwel nniḍen, lxir. Yasmin, lxir, xir jmaɛin, merḥba. Yerbeḥ a Yasmin. Aql-ikem akked ccix, ma tebɣiḍ ad d-tseqsiḍ kra, srid. Anɛam. Anɛam, am nsel. Nekkini, a ccix, nniɣ-as awal i temɣart-iw. Umbeɛd, awal-nni s-nniɣ, mačči amek i s-nniɣ, i s-tenna i wergaz-iw, s-nniɣ ṣṣeḥ. Tenna-yas, mačči amek akken i s-tenniɣ, teqleb-it, mbeɛd teqqen-iyi-d akk le problème. Annect-ilaten. Nekkini safi d tislit tajdidt, mazal ur ssineɣ ara ṭṭbiɛat-nsen amek gant, heddreɣ kan s yat-iw, ḥesbeɣ-tt am yemma, heddreɣ kan s yat-iw. Nniɣ-as awal teqleb-it, texdem-iyi-d problème annect-ilat. Yerna tamɣart-agi-inu multazima mliḥ, safi tettẓalla, tessen mliḥ, mliḥ ddin. Tura texdem-iyi-d problème n lfitna annect-ilat. Nniɣ-as awal teqleb-it, mačči akken i t-id-nniɣ i tenna-d i wergaz-iw, ass-agi mi d-yekka. Safi ur leɛmer ẓriɣ amek i ilaq ad xedmeɣ, a ccix. Ilaq ad tecɛel times deg wul-iw. Yerbeḥ, nefhem-d aseqsi-nnem. Ad teqqimeḍ yid-neɣ, wa d-tesleḍ i tririt ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Kahina, ɛla xir. Azul. Ɛla xir, mreḥba yes-m a Kahina. Awdi. I d-tesleḍ? Kahina. Iruḥ usiwel n Kahina, ur d-selleɣ ara akken ilaq. Tezmer ar deqqal ma tesɛa lweqt ad d-tɛiwed. Ɣer yilem 26 12 90 41, yilem 26 12 90 44. Racid, ɛla xir. Azul, slama-nwen. Rajman, ɛla xir. Lɛafiya, aql-ak yid-k akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Jumuɛa mubaraka. Amin, ajmaɛin, ncallah. Ccix, bɣiɣ ad seqsiɣ, ɛni, mucuri f ultaf-agi. D acu kan? Est-ce que tma yaǧuz, la yaǧuz, ur fhimeɣ ara nekkini, qqar yiwen ad d-yini la yaǧuz, leḥram, ad d-yini leḥlal, ur ẓriɣ ara. Sefhem-d, Racid, sefhem-d meɛna altaf, sefhem-d d altaf, d ddwa neɣ, sefhem-d. Nɛam? Altaf, altaf i d-tenniḍ, nniɣ-ak sefhem-d altaf. Lmeɛna-ines. Lmeɛna. Altaf f teḥdayin, f tmeṭṭut-iw, bac ad teltef. Ih, tzemreḍ ad tesfehmeḍ amek yettili altaf-agi? F acu, f dderya neɣ? F dderya, f dderya. Ddwa, yerbeḥ. Akka, akka nesfehm, ncallah. Amin ajmaɛin. Ad nerr ɣef iseqsiyen-agi imenza i d-iwwḍen, ad nernu asiwel nniḍen, anɛam, asiwel nniḍen ɣer yilem 26 12 90 41, yilem 26 12 90 44, deg uḥric-agi amenzu n tedwilt. Kahina, xir a Kahina. Axir, xir fell-awen. Anɛam, am d-nsel akken ilaq tura. Kahina, tzemreḍ ad tseqsiḍ ccix, aql-akem yid-s. Ad seqsiɣ ccix f yiwet lḥaǧa. Anɛam. Reḍleɣ yiwen idrimen. Mbeɛd ccɣel yenker-iyi. Nekk d lekdeb. Acu, kmi armi d tameddit maḍi, sliɣ yis yedem uḍad-is. Kahina, semmeḥ-iyi kan, a Kahina. Kahina, ur nefhim ara aseqsi-inem, a? Ruḥ ar useqsi direct bac ad nefhem. Ini-d, tenniḍ-d reḍleɣ idrimen, neɣ d ayagi i d-fehmeɣ, ɛawed-d aseqsi-inem, ulac uɣilif. Ih, umbeɛd bab-nni yenker-iyi. Win umi treḍleḍ idrimen, yenker-ikem. Akka. Neɛma. D wagi i d aseqsi. D acu tebɣiḍ, aseqsi-inem? Lḥukm n wanect-agi neɣ amek? Ih, umbeɛd yenker-iyi, mi s-nniɣ d lekdeb, fkiɣ-ak-ten. Ccɣel tameddit, sliɣ yegzem uḍad-is. Yegzem uḍad n winna? Nniɣ-as tḍelmeḍ, ayen akken i tnekreḍ akken. Mi akken yenna-yi-d d lekdeb. Nniɣ-as ihi dayen. Ruḥ. Ṣafi. Ad s-d-iniɣ i ccix ad t-cekkreɣ mliḥ, mliḥ. Ad d-iniɣ ruḥ ad d-ilehna, qqim ad d-ilehna. Tanemmirt, ad d-tesleḍ i tririt, nefhem-d aseqsi-inem, anɛam. Ad nebdu di tririt ɣef iseqsiyen-agi imenza i d-iwwḍen, Malika i d-iseqsan ɣef tǧaret-is, ɣef mmi-s i ihelken, yeɣra, yessaweḍ ad d-yawi lbak, mazal-it akken i nehder-d ɣef lweswas i yettilin ɣer kra n yimdanen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ncallah, lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Ncallah, ad d-yawi lxir, ad d-yawi lehna, ad d-yawi, ncallah, ssakina, tagmat, ad d-ifk Rebbi lxir-is, ncallah. Ad d-yeldi Rebbi tiwwura-ines, ad d-ifk Rebbi ccifa i imuḍan, ncallah, anda ma llan. Tamezwarut, lweswas-agi yella. Fiɣer xaṭer yettas-d si nnefs, tanefsit n lɛebd, u yettas-d si cciṭan. Rebbi subḥanahu ihḍer-d ɣef tamsalt-agi di Lqur'an Lkarim, s lxuṣuṣ surat Nnas. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Dagi, yeɛni, d tamsalt anda Ṛebbi yebɣa ad d-yini belli nnefs-agi-nneɣ tesɛa lǧiha n ṛṛuḥ, mara k-d-yini xdem ayen yelhan, mara k-yini xdem ayen n dir, mara k-tefk asirem, mara k-d-terr ddunit d taberkant, mara tettbeddil nnefs. Tettneqlab. Tettneqlab u yettili cciṭan si deffir, irennu lǧiha n dir, lǧiha n dir, amzun am usteqsi-agi n Malika ɣef uqcic-agi yesɛan, yeɛni, yewwi-d lbak, lḥemdullah. Cciṭan irennu-yas lǧiha-nni taberkant. Tamezwarut, atan yewwi-d lbak. Normalement, win i d-yewwin lbak, d ayen yelhan. Ad yessirem ad yesɛu azekka diplôme, ad yessirem ad ixdem, ad yessirem ad yernu tamusni, ad yeḥmed Ṛebbi sebḥanu, au contraire, ad yernu ad yeẓẓal, mačči d taǧǧin ad tt-yeǧǧ, fiɣer, axaṭer d acekker ay icekker Ṛebbi s wacu i s-d-yefka Ṛebbi sebḥanu. Yefka-yas-d lmefruḍ ad ikemmel, ad idawem fell-as, ad tt-iṭṭef ur tt-yettaǧǧa ara. Semḥ-iyi kan a Ccix, deg wawal ɣef ilemẓi-agi, tikwal ilaq ad nesbeɛd ma d lehlak, neɣ n ṭṭebbat, neɣ. Neṣṣeḥ tura, netta xaṭer ur d-tefka ara awelleh akkagi lǧiha, aṭas ɣef lḥala-ines, lameɛna tehder-d aṭas ɣef lweswas, ɣef annect-agi. Tura, neṣṣeḥ, ma yella d yiwen, yeɛni, yuɣal d aṭṭan, wagi obligé, yiwen ilaq ad iruḥ ar umejjay, ad iruḥ ar ṭṭbib, neɣ ad iruḥ ar psychologue, neɣ ad iruḥ ar win yessnen, yeɛni, yesɛan tamusni n tnefsit. Ama nekkni ad d-nawi, bien sûr, lǧiha-nneɣ, umi neqqar nekkni, lǧiha n ddin, n tcerɛit, anda yiwen n lweswas-agi yezmer ad yili ar umdan, Ṛebbi sebḥanu yefka-d ddwa. Tura nruḥ ar ddwa, madam nekkni tura nefka-d tamezwarut, d tamuɣli. Ddin daymen iqqar-d ilaq ad twaliḍ tamuɣli daymen positive, yelhan. Fiɣer xaṭer tamuɣli n dir n cciṭan. D cciṭan i d-ittawin tamuɣli n dir. Ad twaliḍ iman-ik, ad tenɣeḍ iman-ik, non. Yusa-d yiwen akkagi ar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ini-as ttwaliɣ akkagi, ama di targit, ama ad neqqeɛ iman-is. Ini-as, winna cciṭan. D cciṭan, axaṭer d tamuɣli n dir. Tiktiwin tiberkanin, ur lhant ara, ur ilaq ad terreḍ deg wallaɣ-ik. Kullec d Ṛebbi i t-iselḥayen, keččini ad twaliḍ ar zdat, daymen, tagi d tamezwarut, wagi d ddwa amezwaru, xaṭer d allaɣ, allaɣ-agi ixeddem, ma ixeddem, ihellek lɛebd. Ccix Ɛebderreḥman Bubiya, xir txedmeḍ tadwilt s lekmal-is ɣef nneḍra, neḍra ddin. Neḍra ddin, abeɛda di le côté positif. Positif, amek ara nettwali ddunit s tmuɣli yelhan. S tmuɣli yelhan, ṣṣeḥ. Axaṭer d wagi irkelli i d-ittawin lxir. D wagi i d-ittawin lxir. تفاءلوا خيرا تجدوه. Voilà, naɛam, تفاءلوا خيرا تجدوه. Aṭas, yeɛni, daymen asirem. Ayɣer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di yiwen lḥadit yenna-d, ma yella twalaḍ belli azekka ad tenger ddunit, wali mliḥ, ad tenger ddunit, lmeɛna-is yekfa kullec. Tekfa ddunit fell-ak, yekfa lxir, yekfa kullec. Ini-as ma twalaḍ azekka ad tenger ddunit, ma yella atan Ṛebbi ixebber-ik-id azekka ad tenger ddunit, u deg ufus-ik yiwet, yeɛni, n ttejra tamecṭuḥt, ad tt-teẓẓuḍ, ad tt-teẓẓuḍ, ini-as ẓẓu-tt. Et en plus tagi, ttejra-agi d-ifka Nnbi ucbiḥ, lmatal, ini-d lfasila. Lfasila-agi ttejra n ttmar. Ilaq-as waḥed 10 snin i wakken ad d-tefk ttmar. Netta azekka ad tenger ddunit. Yeɛni 10 snin, akini umumi ad tt-ẓẓuɣ. Iwacu ad tt-iẓẓu? Xaṭer, walakin tagi d tamuɣli yelhan. Lmeɛna-ines, keččini tesɛiḍ un acte, yiwet lxedma yelhan. Ad tt-txedmeḍ, xdem-itt. Ɣef annect-agi ilaq ad tettwaliḍ daymen le côté positif. Ur ttwaliḍ ara aṭas ar zdat ayen n dir en plus. Au contraire, ilaq ad twaliḍ ayen yelhan, ama di lḥin-nni, di lweqt-nni, xdem ayen yelhan. Ur ttḥewwis ara, yeɛni, tamuɣli-agi n dir. Ayen irennun annect-agi, wagi d-nenna akkagi, d ddikr. Ddikr-agi yettɛawan, xaṭer win ay yettdekkaren Ṛebbi, lmeɛna-ines atan akked Ṛebbi sebḥanu. Lmeɛna-ines ad yettmekti Ṛebbi sebḥanu, ur t-yettu ara. U Ṛebbi sebḥanu ad t-iɛawen deg wannect-agi. Ɣef wannect-agi, ilaq yiwen ad yettdekkar. Ɣef wannect-agi, tura wagi ma yella yeǧǧa taẓallit, atan ddikr akk ameqqran d taẓallit. Lɛalaqa, ṣṣila i yellan gar lɛebd akked Ṛebbi sebḥanu, d taẓallit. Ilaq ad tt-teǧǧeḍ, au contraire, ilaq ad s-tini taẓallit ad k-tɛawen. D lɣida ṛṛuḥi, d lmakla n ṛṛuḥ. Tnefsit. Tnefsit. Ilaq ad tuɣaleḍ ar tẓallit-agi, ilaq contraire ad ternuḍ cwiya n ddikr n Ṛebbi sebḥanu. U lɛibadat irkelli d ddikr. Yakk lɛibadat. Rnut, yeɛni, liṭmi'nan-agi, ssakina, yeɛni, lehna n tnefsit. Tertaḥ wul. Tertaḥ, naɛam, ad yertaḥ wul, ad yertaḥ lɛebd, nnefs-ines ad tertaḥ. Axaṭer yiwen umusnaw yiwwas yenna-yak, ulamma tuẓameḍ, d ddikr. Et pourtant, di lɛibada ur d-yettban ara amek i d-tedker Ṛebbi ad tuẓameḍ, amek i d-tedker. Iban la expliqué lɛelm annect-ilat wagi d ameqqran, Ccix Lbuṭi raḥimahullah, yemmut di les événements-agi n Surya. Fa yewwi-d, yiwwas yenna-yasen, ma yuẓam amdan, ma yuẓam amdan, acu ad d-yasen di la journée-ines? Ad d-yas, ad iruḥ, ad yebɣu ad yečč. Ma iruḥ, ad yebɣu ad yečč. Nnefs-ines ad s-yini ad tesweḍ aman. Ur yetteswa ara automatiquement, xaṭer yuẓam. Yuẓam. Ṣafi, mi ur yetteswa ara, acu d-imekta? Imekta-d Ṛebbi. Iqeṭṭeb tanfeslit-is. Non, yebɣa ad d-yini wali mliḥ, imekta-d Ṛebbi. Yebɣa ad d-yessefhem belli ṣṣawm yettawi yiwen ad d-imekti Ṛebbi sebḥanu. Ça veut dire ad yuɣal fi dikrillah. Ça veut dire ad imekta-d Ṛebbi, axaṭer mi iruḥ ad yečč neɣ amek ad yeswa, imekta-d Ṛebbi, s-d-yennan ur yetteswa ara. Donc atan ad yettmekti Ṛebbi. Yezmer ad yettu xaṭer yenna-d, yeɛni, ula d lɛibada-agi yettwali lɛebd, rubbama d lɛibada ur tesseḍ ara, ur tesweḍ ara, lameɛna yenna-yak au fond, daxel-is, s tmuɣli yelqayen, ad d-tafeḍ ad d-ittmekti Ṛebbi sebḥanu. Yenna-yak melmi, ma iruḥ ad yečč, neɣ ma iruḥ ad isew, ad d-imekti. Yenna-yak d win i yebɣa Ṛebbi, justement. Ɣef wagi i k-yenna uẓam, bac ad d-temmektiḍ Ṛebbi sebḥanu. Wagi irkelli i yettɛawanen amdan, cwiya n ladkar, cwiya n tẓallit, cwiya kada, cwiya dduɛa, ddeɛwat akkagi, i wakken ad ikkes lweswas-agi, xaṭer ula d Nnbi usecbiḥ, yella yeqqar-asen, qqarem-d: أعوذ بالله من العجز والكسل والبخل والجبن والهم والحزن. Yeɛni, a Ṛebbi, sebɛed fell-aneɣ yakk ayen n dir, tiktiwin n dir, sebɛed-it fell-aneɣ. Akkagi, ncallah, ad ixdem yiwen, u daymen yiwen, c'est une période i yettɛeddi, ad d-uɣal, ncallah, ad iṭma'en, ncallah, aqcic-agi, ad t-itebbet Ṛebbi, ncallah. Ncallah, amin. Nadiya, asiwel-ines ɣef zzwaǧ n teqcict, ma d-ixḍeb, akka xeṭṭben akk tullas. Tenna-yak, ma yella axxam n teqcict-nni, ufan akka yiwen di twacult-is, ur d-nerra d anwa, izmer d ayebbaḍ akkagi. Akken i d-tenna nettat, ttwalin kan amdan ur ttwalan ara nettat, d akken yeffeɣ ubrid neɣ. Tura, tamsalt n zzwaǧ n ṣṣeḥ, yeɛni d tamsalt n snat twaculin. Wagi ilaq ad nẓer akka. Ula qqar yiwen ak-yini, non, nettwali ara irkelli, non, nwali toute la famille. Yiwen ma ad ixḍeb, ad izweǧ, ad iwali la famille, u yella di lḥadit n Rasul صلى الله عليه وسلم, تنكح المرأة لجمالها ولمالها ولدينها ولنسبها. Nnasab d tafamilt, d tawacult. Tawacult si d-tekka, ilaq ad iwali yiwen. Wagi nezmer ad s-nini tura akkagi, la, gar argaz akked tmeṭṭut d aya nwali. La, nwali lwaldin, nwali atmaten n uqcic-agi, neɣ atmaten n teqcict-agi, nwali, i wakken azekka ad yili umi neqqar nekni ttafahum, ad yili amsefham gar snat twaculin. Tamezwarut, ad nwali lwaldin. Xaṭer nutni les bases, nutni d luṣul n uqcic neɣ teqcict, nwali lwaldin. Mi nwala lwaldin, ad nwali la famille-agi en général. Acu-tt la famille-agi, amek, nekni daymen ad itmenna yiwen, bien sûr, ad yesɛu tawacult yelhan. Mačči lmeɛna-ines tura, ula qqareɣ ad ixḍeb yiwet teqcict, même di twacult-nni llan kra ffɣen. Non, on va ad d-nini akka. Iǧuz, iǧuz, ad nwali directement l'intéressé. L'intéressé, d'abord, est-ce que yesɛa laxlaq, yesɛa ddin, yesɛa, yeɛni, irked, ama d lǧiha n uqcic, ama d lǧiha n teqcict. Ad nwali l'intéressé. Mbeɛd ad nwali tawacult. Ilaq ad nwali tawacult. Tura ma yella d yiwen yetteɣlaḍ, neɣ ixeddem kra n leɣlaḍat, yettfelṭa, kada, ula qqar ad t-neṭṭef s ccedda. S-nini madam illa wagi, atan yettɣlaḍ, ṣafi diri-ten akk, ṣafi diri-ten ukelli, ilaq ad neḥkem akka. Yezmer ad yili di twacult yiwen lɛebd akka, yeffeɣ i ubrid neɣ acu, c'est possible, ça arrive, hein. Lanbiya, u Rebbi yedker-d iḍudan ufus ur d-ilin ara. Ur d-ilin ara, u neṣṣeḥ, ula d lanbiya, yedker-d Rebbi Sidna Nuḥ alayhi ssalam, mmi-s yeffeɣ-as i ubrid. Mačči lmeɛna-ines netta i dir. D nnbi. D nnbi, d rasul. Awel rasul, lameɛna mmi-s yeffeɣ-as, tameṭṭut n Luṭ, wa nnabi, kadalika d nnbi ameqqran Sidna Luṭ alayhi ssalam, tameṭṭut-is teffeɣ-as, tugi ad tḍuɛ awal n Rebbi sebḥanu. Tenna-as nekkini ad qqimeɣ akked lmucrikin, ttamneɣ ara s ddin-agi, ttamneɣ ara s lweḥy. Akka, mara, mara di twacult, nebɣa ad d-nini, yezmer ad yili yiwen yeffeɣ. Ma yella aṭas n ccuruṭ, aṭas n lumur i yellan, maɛlic, yiwen ad iqbel, ad yettawi ara s ccedda ɣef une personne kan, yiwen lɛebd ay yilin twacult-nni. Surtout ma yella wigad nniḍen akk lhan, lwaldin, yeɛni kif kif lhan. Winna, ncallah, ur yettأثر ara di zzwaǧ amayi. Ncallah. Ǧamila, targit-ines, teqqed targit ɣef imawlan-is, akka i t-id-tenna, Dima di targit-is tettargu-ten am akken wwḍen ɣer Rebbi. Nihni mazal-iten ḥeyyin. Teɣzi leɛmer. Tamezwarut, ad sen-yesseɣzef Rebbi di leɛmer. Ncallah. Teɣzi leɛmer, ncallah, lwaldin n Ǧamila. Tis snat, ilaq ad tt-id-neckeṛ aṭas, axaṭer tenna-d nekkini ttḍuɛeɣ lwaldin-inu. Ma yi-d-sawlen, ttruḥuɣ ɣer ɣur-sen. Sefqadeɣ fell-asen. Tesɛa lajer aṭas ɣer Rebbi sebḥanu. D lwaǧeb i yesɛan lajer ameqqran beɛd liman. D Rebbi i d-yennan akkagi. Yenna-d: "لا تشركوا بالله وبالوالدين إحسانا". Beɛd liman s Rebbi sebḥanu, usan-d lwaldin, daymen ttweṣṣi-d fell-asen, d Rebbi i yeẓran acu azal i sɛan lwaldin, ala Rebbi i yeẓran. Dderya ur tezmir ad tẓer azal i sɛan lwaldin. Walakin wi yeẓran d Rebbi sebḥanu. Ɣef wagi Rebbi sebḥanu, mi d netta i d-ixelqen akk taxelqit, yenna-d: "Ih, mala, ay amdan, a lmumen, xdem-asen lxir, xdem-asen liḥsan lwaldin." Ama ad targuḍ targit di ddin ar ɣur-neɣ, yani, ur nezmir ad d-nini ayen turgaḍ akken ad yeḍru. Abadan. Mačči akken i turgaḍ akken ad yeḍru. Yezmer ad yeḍru ayen ara targuḍ. Wagi, yani, yella, yella. Yezmer Rebbi ad d-yefk rru'ya, rru'ya, amek i yettak i lanbiya rru'ya ṣṣaliḥa, yettak-asen lwaḥy, d lwaḥy, ayen walin akkenni, lmumen yezmer. Lameɛna, mačči kul targit ad twaliḍ, d meɛna-s ad teḍru akken, ad teffeɣ akken. Abadan. Wagi d ayen, yani, i iwala yiwen ur yessaram ara. Ulac win yessaramen ad iwali lwaldin-ines, neɣ dderya-ines, ad mmten, azekka ad k-yini ad teḍru akka. Abadan, ad k-yini: "أستغفر الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم". Yiwen ad itɛawed, ad ixzu cciṭan, ad s-yini wagi d targit n cciṭan. Xaṭer akka i d-nenna deg wawal i tezwara, nenna-d lɛebd ma iwali di targit ayen yessugad lɛebd, ayen, yani, ad s-yekcem lxuf, wagi min cciṭan. Akka i d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم. Madam tagi d targit ur yelhan ara, binisba i lɛebd, ad s-yini, ncallah, ad tessufeɣ Rebbi ɛla xir, ncallah, ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-nsen, ad ternu ad sen-tedɛu ddeɛwat n lxir, ncallah. Aseqsi n Yasmin, tenna-ak, awal, yella-d wawal akked temɣart-is, mačči akken i s-tenna i yuɣal ɣer mmi-s, twalaḍ uguren-agi ttuɣalen-d yal tikkelt di tmetti-nneɣ. Ṣṣeḥ a Racida, axaṭer atan yenna-d, yella umi neqqar tezwir lkalam. Tezwir lkalam d lḥaram. Fa Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-d deg yiwen n lḥadit: "أن من صفات المنافقين، صفات المنافقين إذا حدث كذب. من صفات المنافقين الخيانة." Yeɛni d lxiyana di lkadib dagi. Wagi mačči d lamin, lɛebd ma ibeddel. Ama d argaz, ama d tameṭṭut. Kul ad d-nettak, yeɛni amek ilaq ad yili lmumen. Wagi d ḍḍulm. والظلم ظلمات يوم القيامة. Rebbi, lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, yenna-yas, ḥadit lqudsi: "يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي فجعلته بينكم محرما فلا تظالموا." Aql-i ḥerrmeɣ ɣef iman-iw ḍḍulm. Nekkini i ken-id-ixelqen, ur ḍellmeɣ ara. وما كان ربك ظلاما للعبيد. Rebbi ay ḥerrem iman-is ḍḍulm. Ḍḍulm-agi anwaɛ, aṭas, yeɛni, les sortes i yellan n ḍḍulm. Ma yili ḍḍulm, di lḥadit nniḍen: "اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة." Ugadet, yeɛni ad tḍelmem yiwen, ad tilim d iḍellamen, d yiwen ay iḍelmen, d iḥeqqaren, d lɛebd, yeɛni ay yebɣun ccer, ay ixedmen ccer i yimdanen. Yenna-yasen Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ḍḍulm-agi d ḍḍulm, d ṭṭlam. Dagi di ddunit d ḍḍulm, di laxert d ṭṭlam. Yenna-yasen: "فإنه ظلمات يوم القيامة. اتقوا الله، اتقوا الظلم واتقوا الله." Ugadet Rebbi, beɛdet ɣef ḍḍulm-agi. Ḍḍulm-agi aṭas i yellan. Tzemreḍ ad tḍelmeḍ amdan, ad s-tawiḍ idrimen-is, ad teɛtadiḍ fell-as, ad tregmeḍ, ad s-teskidbeḍ, ad s-tkelxeḍ, ad tcewheḍ ssumɛa-ines, thedreḍ fell-as ayen n dir, ad tawiḍ gar-as akked wiyaḍ, mu neqqar nnamima, ad thedreḍ fell-as i wakken ad tcewheḍ ssumɛa-ines, yeɛni ad tbeddleḍ ayen i d-yenna. Am temsalt-agi. D abeddel ayen i d-tenna tmeṭṭut-agi. Tenna-d Yasmin, tenna-d kada i temɣart-is, tamɣart-is mačči akken i s-tenna i urgaz-is. Akkagi ad d-tawi mu neqqar ugur ameqqran, ad thudd s-yes rubbama tawacult. Axxam n mmi-s ad thudd-it, leḥram fell-as. Leḥram annect-agi, acu anwa iferḥen annect-agi? Ala cciṭan ay iferḥen. Ma txedmeḍ akkagi, ad tettawiḍ awal n dir u ad tbeddleḍ, wagi mu neqqar nekkni nnamima, rnu-yas lbuhtan w zzur, cahadat zzur, annect-agi. F annect-agi, yiwwas n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم iɛedda-d gar sin iẓekwa, yenna-yasen: "يتعذبان في القبر." Illa leɛdab, illa leɛtab, ttsufrin deg uẓekka. Yenna-yas: "أما أحدهما Yiwen seg-sen كان يعني ينقل الكلام بين الناس، ينمم النميمة. Yettawi ttarra gar medden, yettbeddil awal, i wakken ad iferreq imdanen. Dagi mačči d imdanen ad tferreq tmeṭṭut-agi, d mmi-s, d tawacult-ines ad thudd s wawal i yernan en plus. Yeɛni, wagi قال العلماء, Iglis, lkabair, tga dagi من الكبائر, win ibeddlen awal, win icewwhen ssumɛa n yiwen s wawal, yeɛni, il va déformer, yeɛni, les paroles, mačči i d-yenna, i d-yenna, Ṛebbi yeqqar-d: وقولوا للناس حسنا, inim-d ayen yelhan. Ayen s wacu yeɛni, ad tefru timsal, ad tefru uguren. Mačči l'inverse. Awal dagi, ɣef wannect-agi ilaq amdan ur tsellḍ ara kan i yiwen, ilaq ad tsellḍ i sin, i wakken amdan ad iferq lḥeqq d lbaṭel. Ilaq ara kan ad ijuji, neɣ? Neṣṣeḥ. Nekkni yeɛni nehder surtout ɣef tagi yernan awal, i icewwhen ameslay, i d-yernan fell-as. Tura ad tsellḍ ɣef sin, tagi d tamsalt nniḍen. Lameɛna kun nhedder ɣef temsalt, yiwen isla, yiwen ini-t-id kan akken yella. Une information, yerna-yas, ikkes-as i wakken ad icewweh lɛebd, i wakken ad yessenɣes si lqedr-ines, i wakken ad d-iwari belli d win iḍlem, netta ur yeḍlim ara, meskin. Wagi ɣef i d-nenna d ḍḍulm. Wagi yiwen ad yugad Ṛebbi subḥanu, ad iwali kan ad ixdem lxir, axaṭer mi qqaren irkelli ad kecmen, ulac lɛebd ay yeqqimen dagi, ukan kecmen deg uẓekka, ad teqqimeḍ gar ifassen n Ṛebbi subḥanu, ad k-iḥaseb. لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل. Ṛebbi ad iṭṭef kul lɛebd weḥd-s, ur yettruḥ ara gar ifassen-is, arama yesteqsa-t. Wagi d lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Arama yesteqsa-t, ad t-yesteqsi akk ɣef ddunit-is. Yakk leɛmer-is akk ad t-yesteqsi. Acu txedmeḍ, anda akka, akk timsal. Ɣef wannect-agi ilaq ad yugad Ṛebbi subḥanu. Wagi meqqar ttaqwa, ad yugad Ṛebbi, ur yettḍlam ara lɛibad. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar daymen: اللهم إني أعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. أظلم أو أظلم الناس. Wagi d lḥadit. Tanemmirt, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ncallah. Racid, aseqsi-ines ɣef ultaf, iseqsa-d ɣef tmeṭṭut-is, axaṭer ar ɣur-neɣ mazal akkagi llant tigad yettdawin ɣef dderya akkagi s ultaf, timɣarin. Tura bac ad d-nini lḥaǧa ḥram akkagi, ilaq vraiment ad nwali mliḥ, mliḥ, ad taɛamuq di temsal am tagi. Bac akkagi kan ad s-nini tagi d leḥram, mačči d leḥram, ilaq ara ma neẓra exactement acu-t altaf-agi, amek, est-ce que yeɛni juste yeɛni d ddeɛwat lxir akkagi, s ufus neɣ d lumuṛ nniḍen, a Racid, d altaf s ifassen-is tamɣart-nni, ad s-texdem zzit i tmeṭṭut-nni, neɣ? Wagi ulac walu fell-as wagi. D zzit. Maɛlic. Généralement, zzit uzemmur, neɣ ma yella s ufus, ma yella d zzit, ma yella d lumuṛ kada. Wagi ulac walu fell-as. Zmer kan yiwen ḥaram kan annect-agi. Yiwen afiɣ ḥaram annect-agi. Kunni ḥaram, lḥaǧa nwali d cceɛwada. Lḥaǧa nwali iḥeckulen. Wagi yebɛed ɣef lecɣal-agi, zzit, akka, ddeɛwa cwiya lxir, Ṛebbi wakken ad d-yefk dderya. Ddwa deg ufus-is, tikwal akka, kul ad d-ini, qqaren akkagi, wakken lmeɛna-ines, dduɛa ar Ṛebbi subḥanu yella, الدواء والشفاء بيد الله, walakin tagi tesɛa, ama d-tiniḍ, si zik tessen amek ad texdem, ama s cwiya n zzit, ama d akka, u ad tedɛu Ṛebbi subḥanu, aṭas i yettdawin annect-agi. Lmuhim, yiwen daymen ad yettkel daymen ɣef Ṛebbi subḥanu. Listiɛana daymen, فإذا مرضت فهو يشفين. D Ṛebbi subḥanu i d-yettaken ccifa. Wa tagi ma twalaḍ belli tedɛu Ṛebbi subḥanu, truḥ texdem-as akkagi tmeṭṭut-ik s zzit akkagi kulli, ncallah ad yili ddwa, ncallah. Ncallah. Kahina, i d-iseqsan ɣef yidrimen. I tura tamsalt n yidrimen, ma tselfeḍ i yiwen d lamana, ilaq ad k-ten-id-yerr. Tagi d tamezwarut, ilaq ad k-ten-id-yerr, d lamana, wala insan amin, Ṛebbi subḥanu ad k-iseqsi fell-asen idrimen. Atan tura i d-nebda ɣef qaḍiyat lxiyana, ɣef qaḍiya yiwen ad yakur, neɣ ad yawi idrimen n wayeḍ, neɣ ad yeɛtadi ɣef wayeḍ, neɣ ad iḥewwes i wakken ur s-ittarra ara ayen i s-d-ifka. Mbeɛd Ṛebbi ma yella ur terriḍ ara, Ṛebbi ṭabɛan yezmer ad k-d-yefk, yeɛni, mu neqqar nekni, lɛuquba, ama di ddunit, ama di laxert. Afagi di ddunit, déjà Ṛebbi yeqqar-d win ur yettarran ara wagi, atan yuɛtabar sariq, amzun yuker. Axaṭer ur yesɛi ara nniya ad yerr ayen i d-islef. Tagi d lamana, ilaq lɛebd ad tt-yerr, u Ṛebbi d-iqqar di Lqur'an Lkarim: وردوا الأمانات إلى أهلها. Kadalika di lḥadit i d-nenna zeglina, nenna-d belli lmu'min ur yesɛi ara ṣṣifa n lmunafeq, وهو إذا, yeɛni, ma yella tefkiḍ-as lamana, يخونها, ad tt-yerr. Lmu'min, au contraire, ma s-tefkiḍ lamana, ad tt-id-yerr. Wa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen-d yawm lqiyama, ma yella d tissegnit i tefkiḍ i umdan, tselfeḍ-as-tt, ur k-tt-id-yerra ara, ad d-as yawm lqiyama, ad tt-iceggeɛ Ṛebbi di ǧahennama, walɛiyadu billah, ad k-yini ruḥ tura ar lqaɛ n ǧahennama, awi-tt-id. Yenna-yak kul ma tt-id-yawi, ad d-yaweḍ d asawen, qrib ad d-iffeɣ si ǧahennama, walɛiyadu billah, ad d-tuɣal ad d-teɣli tissegnit-nni, ad s-yini ruḥ ɛawed awi-tt-id. Akken yeqqim dinna, yatɛadabu, leɛtab ur ikeffun ara, f ayɣer? Axaṭer ur yerri ara lamana. Lamana ilaq lɛebd ad tt-yerr, ɛla laqal, ma yella nenna-d, ilaq ad yesɛu nniya ad yerr. Daymen akka i ilaq, wagi akka i yella di ddin. Ad nuɣal ɣer iseqsiyen-nwen, dima di tedwilt tcerɛit d ddin. Nadia, lxir. Axir. Xerj man. Anɛam, maɛlic, anɛam, aseqsi-inem. Anɛam? Aseqsi-inem, Nadia. Tseqsaḍ, acu ur tefhimeḍ ara? Tura kan seqsaɣ, nekk i d-iseqsan tura kan fina, Anɛam. Ccɣel wagi mačči d lwaldin, ccɣel yesɛa yal baba-s akked yemma-s. Anɛam, acu d ugur, acu-t? Yesɛa ara baba-s d yemma-s d... Ah, yesɛa ara lwaldin. Nekk i d-iseqsan tura, yesɛa yal baba-s akked yemma-s, mbeɛd, ccɣel yesɛa yessetma-s timeqqranin, ur zwiǧent ara. Mbeɛd ccɣel nitenti ad d-ddaren, teqqar taqcict-agi diri-tt, tesɛa weltma-s teqḍeɛ ubrid, xuya-s akka. Mbeɛd nḥaṭ ccɣel seqsan, la ttseqsayen fell-aneɣ neɣ acu, ad s-qqaren akk lhan. Ccɣel atmaten-iw s-qqaren lhan, lɛibad lhan. Tranquille, yerna ḥemdullah. Mbeɛd wigi amek ccɣel nitenti tellement ccɣel i bɣint ara kan. Mbeɛd ḥaṭ acu ad d-hedṛent fell-i. I ttawḍen lehdur, ccɣel grave, mačči akk d ayen ad d-imaginer. Mbeɛd ccɣel nettat, ccɣel-nni s-qqaren testaɣ-as-agi. Nefhem-d aseqsi-inem. Yerbeḥ. Ccɣel nitni s-qqaren mačči d ta, axaṭer akka, axaṭer akka, nettat nqas saki, mbeɛd netta yeẓra d acu ixdem. Nefhem-d. Axxam-nneɣ, neɣ kemmini, neɣ nekkini. Aha, yerbeḥ, nefhem-d. Tura. Yerbeḥ. Nefhem-d. Akka, ṣaḥit. Akken yesɛa Rebbi, incallah. Ad d-nernu isawalen-nwen, dima di tedwilt tcerɛit d ddin. Sonia, a lxir. Alo, axir fell-awen. Xerj man, a lxir, anɛam, Sonia. Medden sel. Deg leɛnaya-m a weltma, bɣiɣ ad d-imudd ccix nnaṣiḥa, ma ulac uɣilif, bien sûr. Bon, nekkini sɛiɣ baba. Alo? Anɛam, am nsel, anɛam, anɛam. Sɛiɣ baba, yesserh-iyi lḥayat-iw. J'ai 24 ans, mais vraiment, yeqqar-iyi-d des mots, des mots, anida ad d-mmektiɣ ula weḥd-i. Des fois yeqqar-iyi-d wul-iw ruḥ ffeɣ seg uxxam, des fois yeqqar-iyi-d wul-iw ruḥ ad tenɣeḍ iman-im, des fois. Semḥ-iyi, semḥ-iyi, Sonia, acu, amek i mi-yeskerh lḥayat, amek? Sefhem-aneɣ-d acu, deg wacu, yeɛni, deg wacu? Di kullec, di kullec, di kullec, toujours ad ttɛassaɣ iman-iw. Kemmini txeddmeḍ deg uxxam kan, txeddmeḍ neɣ teqqareḍ? Sonia, deg uxxam i tettiliḍ? Deg uxxam kan i tettɣimaḍ? Bon, qqareɣ, mais qqareɣ, meɛna ur zmireɣ ara ad qqimeɣ deg la fac, ccɣel toujours ttxemmimeɣ, ttaggadeɣ ɣef yemma, ttaggadeɣ ɣef Teqqareḍ, anda teqqareḍ, di tesdawit, di l'université. Sonia, Sonia. Uxdim leqraya, perturbé, ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ ad ɣreɣ, mais toujours ttaggadeɣ ɣef yemma, surtout. Sonia, Sonia, i d-tselleḍ? Sonia, i d-tselleḍ? Aql-ikem-id di tesdawit, teẓriḍ, twalaḍ, iban d tin i iḥercen. Sonia, sefhem-aneɣ-d tamsalt-inem akken ilaq. Tenniḍ-d ugur akked baba-m. Ur tettu ara belli aṭas i yesɛan akka uguren akked imawlan-nsen. Mačči ḥaca kemm. Meɛna nekkini ṣṣeḥ, yewweḍ ɣer yiwet n ddaraǧa, anida yekṛeh, ccɣel, mačči yezmer bnadem ad d-yimagini, ccɣel, ḥareɣ amek ara xedmeɣ, ur ẓriɣ ara anda ara rreɣ. Fkan-aɣ-d kra, ma ulac uɣilif a Sonia, fkan-aɣ-d kra les exemples, fkan-aɣ-d kra. Sonia, tzemreḍ ad d-thedreḍ akka srid neɣ ur tezmireḍ ad d-thedreḍ srid? Tzemreḍ ad d-thedreḍ en direct neɣ ad d-fkeɣ uṭṭun n tilifun n ccix? Qebleɣ tiyita, teẓram, qebleɣ tiyita, qebleɣ rrgulat, qebleɣ kullec, maɛlic. Mais le pauvre, c'est Yernu le problème ur yufiɣ ara même umi ara cektaɣ, parce que ccɣel ṣebḥeɣ, ṣebḥeɣ, ur ẓriɣ ara umi ara d-iniɣ. Sonia, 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 tselleḍ akken ilaq. Ur yezmir, Sonia. Voilà, Sonia, qqim-d yid-neɣ berra usawaḍ, ad neqqim yid-m, wa nehḍer ar deqqal berra usawaḍ. Mazal-aɣ dima yid-wen di tedwilt tcerɛit d ddin ɣer inim 26 12 90 44, inim 26 12 90 41, dima di tedwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen dima ɣer-wen. Aseqsi qbel Sonia, d Nadia, Nadia, akken ad nɛawed ad s-d-nessefhem, a Ccix, ma tebɣiḍ, ɣef temsalt-ines, taggara tenna-k d yessetma-s, tura akka, tura iban-d, yeɛni, ugur anda yella. Ugur, yeɛni, d tisetmatin n urgaz-agi, meqqret di leɛmer, donc ula d aɛewwiq i wakken, yeɛni, ur yettezwaǧ ara gma-s-nni tagi. Donc, heddrent ɣef teqcict-agi. Aqcic-agi atan yebɣa-tt. Aqcic-agi yebɣa-tt, walakin atan entre les deux, parce que yesɛa lwaldin, donc, d tisetmatin i yellan, donc, netta yilin azekka di zzwaǧ-ines, nutni ibeddent, yeɛni, voilà, donc, tura acu ilaq ad texdem? Nekk nezmer ad d-nini belli tagi ad tehder akked urgaz-agi, i wakken argaz-agi ad ihder akked yessetma-s, s leɛqel, s ttawil, ad walint s lɛaqel u lmeɛqul, amek i qqaren. Ma yella d tameṭṭut, yeɛni, n wexxam, amek i d-tehder ɣef iman-is, belli tenna-d d tameṭṭut, yeɛni, lɛali, teẓra iman-is, akka i as-tini i urgaz-agi. Ma yella d argaz ay izewǧen, ilaq ad yesɛu une personnalité, ccexṣiyya, ad yesɛu ṛṛay-ines, ad sen-yini belli tagi d tameṭṭut ilhan, nekkni d tameṭṭut ilhan, ad nettḥewwis, tin ay yemsefhamen akked yessetma, mačči d tin azekka yilin ad d-tawi uguren s axxam, akka ad s-yini urgaz-agi ad yehder akked yessetma-s. D wagi d lḥal-ines, ncallah. Ncallah, ad tedɛu Rebbi, ma d lmektub-is, ncallah, am yis-inna winna, ma d lmektub i yellan deg igenni, ad d-iṣubb ar lqaɛa, ulac ma t-iḥesben, ma yebɛed ad t-id-tesqerreb Rebbi, ncallah. Tanemmirt a Ccix. Ulac ma t-iḥebsen, ma d lmektub. Ncallah. Nesɛa asiwel n Farid, ɛlxir. Farid. Ɛlxir a Racida. Rajman, ɛlxir, merḥba. Ɛlxir fell-awen, ɛlxir a Ccix. Axir lɛafiya, axir. Naɛam. Labas a Ccix. Ad k-iɛuzz Rebbi, lḥemdullah. I kunwi labas, amek tettilim? Labas, Allah yesselmek. Lḥemdullah, lḥemdullah. Aseqsi-inek a Farid? Racida, sɛiɣ iseqsiyen, ma ulac uɣilif. Yerbeḥ, ad k-d-nsel. Aseqsi amezwaru ɣef yeɛnan lǧanaza. Aha, nettwali timura n Leqbayel, qrib ad uɣalent d timeɣriwin. Lǧanaza, anɛam. Qrib ad uɣalent d timeɣriwin, la nuit-nni, tin lgaṭu, ccakula, leḥlawat, kawkaw. Anɛam, anɛam. Seksu d uksum, kullec. Ma d bik a Ccix, ad aɣ-d-tiniḍ, est-ce que leḥwayeǧ-agi lhant neɣ ur lhint ara? Anɛam. Kina, mon point de vue, lǧanaza tuɣal d tameɣra di tmura n Leqbayel. Aseqsi wis sin. Aseqsi wis sin, a Ccix, est-ce que yeǧuz, win yettẓallan, win ur nettẓalla ara, ma yezmer ad iɛawen wigad yettẓallan di lɣesl n lmeyyet? Wigad ur yettẓallan ara, ad ɛawnen. Est-ce que yezmer ad ten-iɛawen? Nekk d'après akken seqsaɣ Ccix, ad k-iqqar ma yeǧuz, lḥasanat ay yawi. Ɣusl lmeyyet, anɛam, ruḥ, kemmel. Aseqsi wis tlata, a Ccix, ma f tmurt n Leqbayel, kan ad ɣef tmurt n Leqbayel, ad nettwali iẓekwan zdat ixxamen. Wellah, wellah, ayen uẓekka deg At Wasif, a Ccix. Bla ma tenniḍ. At Wasif, ula d axxam i yebna aẓekka. Acu ddin, ddin f ṛṛay-agi? Anɛam. Axaṭer mi llan maḍra-agi akk xeddmen, inat-agi akk xeddmen, zzwiq-agi xeddmen iẓekwan, a Ccix. Mada bik ad tfehmeḍ. Ncallah. Surtout timeɣriwin-agi, lǧanaza qrib ad tuɣal d timeɣriwin. Anɛam. Surtout di tmura n Leqbayel, a Ccix. Surtout di tmura n Leqbayel. Nefhem-ik-id, nefhem-ik-id. Yerbeḥ, yerbeḥ a Farid, ad tesleḍ i tiririt yid-neɣ. Yawen lehna d yan Rebbi. Tanemmirt, di laman. Dima ad nernu iseqsiyen nniḍen ɣer inim 26 12 90 44, inim 26 12 90 41, asiwel nniḍen. Ɛlxir? Azul. Mreḥba, anɛam, axir. Mreḥba bik. Kahina si Tassadar. Allah ibarek. Kahina, aseqsi-inem. Aseqsi-inu. Ṣaḥit, Racida. Aseqsi-inu amezwaru, nniɣ-am, wigi yettmettaten akka xeddmen ticemmaɛin sufella, wigi d-yettmettaten si Fransa xeddmen ticemmaɛin sufella usenduq-nni, neɣ di lqaɛa, ma d leḥram neɣ xaṭi. Aseqsi wis sin, ifrax-agi, ifrax amergu neɣ aẓerẓur, ma d leḥram, zeɛma win ur yemmezlen ara, ad t-yečč win i yettẓallan. Tanemmirt fell-awen. Ṣaḥit, tanemmirt. Ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi ar deqqal, dima lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, inim 26 12 90 44, inim 26 12 90 41. Amal, ɛlxir. Axir welkum. Ǧemɛna lxir, merḥba. Axir a ccix. Axir lɛafiya, xir. Axir, ṣaḥ kan kra iseqsiyen. Anɛam. Yerbeḥ. Nɛam, dayma bɣiɣ ad k-d-iniɣ, asmi nmeẓẓay akkagi. Akka, 23, 24, armi 25 akkenni, ad twaliḍ l'âge-nni-nsen, akka, lɣaci akk ttun les problèmes akked imawlan-nsen. Mbeɛd nekk imir sɛiɣ les problèmes akked imawlan-iw, imawlan-iw ɛla kulli ḥal weɛrit irkelli. Mbeɛd ccɣel tura akka meqqreɣ irkelli, sɛiɣ dderya, mbeɛd imir teqqar-iyi-d yemma comme quoi, win akken txedmeḍ deg-i irkelli ad txellṣeḍ. Ula win bɣiɣ ad k-d-iniɣ nniḍen, ḥwaǧeɣ aṭṭan n tilifun, ma ulac aɣilif. Ncallah. Ṣaḥa. Ad kem-iṣeḥḥa Rebbi, ncallah. Yerbeḥ. D-nerr ɣef iseqsiyen-agi i d-iwwḍen. Farid, deg useqsi-ines ɣef lǧanazat d-ittilin di tuddar. Iseqsa-d ɣef, ma qbel, semḥ-iyi. Sonia, Sonia tanefki, s uṭṭun n tilifun. Maɛlic, yeɛni, ad tessiwel. Meɛna hḍer-d fell-as, ulac aɣilif, yerbeḥ. Yelha ad d-nini tani. Salam, tsell-d akka. Tura, tecka-d, ma d-tiniḍ ccekwa, tecka-d ccekwa ɣef lwaldin. Neṣṣaḥ, nekni daymen nhedder-d akka, ilaq lwaldin, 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 iwacu, axaṭer d wagi i d-ihder Rebbi di Lqur'an. Lameɛna, mačči yettu Rebbi sebḥanu ur d-ihdir ara ɣef dderya. Ihder-d, ihder-d lɛadat i yellan seyyi'a di lweqt-nni, ihder-d fell-asent. Tamezwarut, d widak yellan ttfariqen gar aqcic akked teqcict, ihder-d fell-as. Rebbi ihder-d, ixeddem maḥyaf. Kerhen taqcict. Rebbi yenna-yasen wagi, d Rebbi i t-id-ittaken, d netta, يهب لمن يشاء الذكور ويهب لمن يشاء الإناث ويزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. D Rebbi ad d-ifken dderya, d netta ay yextiren acu ad k-d-ifk, ama d aqcic, ama d taqcict, ama ad k-d-ifk i sin, ama ur k-d-ittak ara akk dderya. Ɣef wannect-agi dagi, Rebbi yerra-d ɣef yiwet temsalt anda llan wigad jehlen, llan kerhen taqcict. Rebbi yenna-yasen-d, non, c'est faux. Wagi min lǧehl. Illa anda neqqen taqcict. Rebbi yenna-d, وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. سئلت يوم القيامة. Yawm lqiyama, Rebbi ad tt-iseqsi. Taqcict-agi i tenɣam, ad tt-iseqsi. Ɣef acu temmuteḍ, f ayɣer? Ad s-tini, yenɣa-yi xaṭer d taqcict i lliɣ. بأي ذنب قتلت. Acu d ddenb i txedmeḍ? Tagi d tis snat. Tis tlata, yenna-d Rebbi, ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. Yenna-d, ma yella tugadem, yeɛni laẓ, balak ad tenɣem dderya-nwen. Ṣafi, mačči ur d-ihdir ara Rebbi ɣef dderya. Ihder-d ɣef dderya. Ihder-d anda mu neqqar nekni un droit élémentaire. Yeɛni d azref ameqqran, umi neqqar nekni tudert. Tudert. Ma yella nehder-d ɣef tudert, lmeɛna-ines yenna-d ad d-yasen irkelli, c'est des droits i ileḥḥun i wannect-agi. Ilaq dderya ad ɛicen s lɛezza u lkarama. Dagi d wagi i iruḥen di teqcict-agi i d-icetkayen akka, ccekwa, ça touche annect-a. Wahwa tudert ur telli ara s lkarama. Ça veut dire lwaldin-agi, yeɛni, kksen-as lkarama, kksen-as lɛezza, kksen-as mu neqqar nekni ayen itteddun deg tudert. Axaṭer Rebbi, amek i iḥeṛṛem. Ad tɛiceḍ di lxuf. Neṣṣaḥ, amek i iḥeṛṛem ad tekkseḍ tudert i umdan, i d-iwjeb fell-aneɣ ad t-nkerrem. ولقد كرمنا بني آدم. Rebbi ad d-iqqar nkerrem-it. Ça veut dire amdan ilaq ad yesɛu lkarama. Iḥeṛṛem ad yerr lɛebd d lɛabid, c'est un esclave, d akli. Iḥeṛṛem umi neqqar nekni ikli. F ayɣer? Axaṭer ur yesɛi ara les droits n lkarama-agi. Wagi d mmi-k d yelli-k, donc ilaq ad yili mukerrem. U Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم di ttrebga-ines, n dderya-ines, tella Faṭima, il faut voir amek i s-ixeddem. Tagi d yelli-s, c'est le même cas kan wagi deg Sonia-agi, illa yettawi-tt, yettḥnac-itt akka ɣur-s, illa iḥemmel-itt, yeɛni, ilaq-as win i yeɛtadin fell-as akka cwiya kan, ini-asen, من ظلم, win tt-iḍelmen cwiya kan, فقد ظلمني. Ini-asen, فاطمة جزء مني, anda nniḍen, بضعة مني. بضعة, d lḥaǧa inu, c'est une partie. Yenna-yak, فمن ظلمها فقد ظلمني. Win ad tt-iḍelmen, win iɛtadin fell-as, win iḍlem-iyi. Donc, tura, daymen nettweṣṣi-d ilaq lwaldin ad ẓren anda llan tilisa. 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 Gar-asen akked dderya. Ad ten-tweṣṣiḍ, ad ten-thedreḍ, daymen, kada, ainsi de suite, ad sen-tiniḍ di truḥem, kada, ainsi de suite, ma kac, ulac problème deg wannect-a, ulac ugur. Lameɛna daymen deg wawal, ilaq ad yili s ṛṛeḥma. Fa Ṛebbi sebḥanu, i melmi i yeǧwez ad tewteḍ aqcic amecṭuḥ? I melmi? D aqcic amecṭuḥ. Ça veut dire mačči d tiyita. À la réalité. Pourquoi? Parce que ṛṛeḥma. Ilaq ad tili tesɛiḍ ṛṛeḥma, aqcic amecṭuḥ. Ur zmireḍ ad tewteḍ ad t-tjerḥeḍ. Ur zmireḍ ad tewteḍ ad tqerḥeḍ. Ma yili d ameqqran, ulac lḥadit i d-yennan ad tewteḍ. Ça veut dire dagi, atan lwaldin, ɛeddan tilisa, ur ilaq ad ɛeddin tilisa. Donc, ḍerb-agi yusa-d asma yili mecṭuḥ yiwen, wagi ama d-tiniḍ d aneddeh kan, ad s-tiniḍ hemma, balak, d wa i d lmeɛna-ines. Af ayɣer? Xaṭer-nni yella lḥadit i d-iqqaren: من لم يرحم صغيرنا فليس منا. Ça veut dire, ma yella ur tesɛiḍ ara ṛṛeḥma, mačči d ineslem i telliḍ, ar llufan. Ça veut dire, ḍerb-agi mačči d ḍerb n ṣṣeḥ, ulac tiyita. Af ayɣer? Xaṭer yella lḥadit i d-iqqaren: من لم يرحم, win ur t-yerḥimen ara. Af wacagi zik, imɣaren mi fehmen, ma ruḥen ad wten aqcic amecṭuḥ, qqaren: ak ṛṛeḥma. Yeɛni tiyita-nsen d ṛṛeḥma. Mačči d yeɛni wakken ad t-iḍur. Mi ma yella meqqer, ulac ḍerb-agi akk. Aṣlan, la ḥedd. F annect-agi, ncallah, ad t-id-yehdu Rebbi, a baba-tagi. Ncallah, rubbama ad nehḍer akked en dehors, ilaq ad yili wawal akked Sonia, n ṛṛadyu. Ncallah ad d-tessiwel, ad d-tessiwel ma nekfu tadwilt. Ihḍer-d Farid ɣef lǧanazat. Tura, netta yenna-d lǧanaza ur ilaq ara ad tuɣal d, yeɛni, d tameɣra. Yesɛa lḥeqq. Yesɛa lḥeqq, wagi, mačči win ad t-ixalfen deg wannect-agi, lǧanaza yella lqerḥ. Yella lqerḥ. Tura win ad d-yasen, ilaq ad yaf, yeɛni, acu ad yečč, wagi, tani yezmer ad k-yini yiwen ur ilaq ara. Af ayɣer? Xaṭer yella lḥadit. Yella lḥadit asmi i yemmut Ǧaɛfer ben Abi Ṭaleb, mmi-s n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: اصنعوا الطعام لآل جعفر. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i s-yennan, اصنعوا الطعام لآل جعفر. Yeɛni, tessewwem i uxxam, nutni teɣli-d fell-asen lmuṣiba, ur ilaq ad s-d-nernu tayeḍ. Donc, kunwi i sen-isewwen. Kunwi d lǧiran. Nekni d taddart ay ibedden. Tura ur d-neqqar ilaq ad tuɣal d tameɣra n ṣṣeḥ, mi ṭṭɛam ilaq ad yili. Ama d-nini ilaq ad nili abrid alemmas. Ṭariq wasaṭan. Yeɛni, ma d-yas yiwen ilaq ad yečč, ilaq ad yaf acu yečč. Ssewwayen yimdanen i wiyaḍ. Ssewwayen i wiyaḍ. Jekṛ tella lɛada-yagi. Tella, mazal-itt. Voilà, ilaq wagi d aya s-d-nini, ilaq ad nili d talemmast. Nekni ummatan wasaṭa. Mačči d-nini ulac walu, ilaq akk acu yilin, la, ilaq ad yili, parce que yella lḥadit deg wannect-agi, atan wwiɣ-t-id, mačči s uqerruy-iw, اصنعوا الطعام لآل جعفر, ini فقد جاءهم ما يغنيهم, yeɛni yusa-asen-d acu ur zmiren ad xedmen, atan ayen i ten-iɣelben, وهي مصيبة كبيرة. U Ǧaɛfer ben Abi Ṭaleb mačči ayen kan, d mmi-s n ɛemmi-s n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Ǧaɛfer, yeɛni, ṭayyar, yesɛa aṭas n teqsiḍin, yeɛni, d ṣṣaḥabi ameqqran, Ǧaɛfer-agi, netta i iruḥen ar Lḥabaca ma neẓra, netta i ihedṛen akked agellid ameqqran n Lḥabaca, Ǧaɛfer-agi, yefka-yas Rebbi tamusni, yefka-yas Rebbi amek ihḍer, yefka-yas Rebbi liman. Asmi yemmut, donc, d yiwet lmeɛraka tameqqrant, lmuhim, donc, d lmuṣiba tameqqrant, mi ṭṭɛam yella, xedmen-as ṭṭɛam, ṭṭɛam n lǧanaza, u yella d'ailleurs même isem-is, ṭṭɛam n lǧanaza. Donc, ama yeɛni, amek i d-yenna, ad yuɣal ad ttaḍsan medden irkelli, wagi, ḥram, bien sûr. Nek, gâteau, tura, lmakla tennad. Ce qu'il faut, il faut. Ayen ilaqen. Ayen ilaqen ad yili. Ayen ilaqen ad yili. Ayen ad dépasser, nekni ama transformé, yuɣal wagi, nenna-d ala, ur ilaq ara. Ini-k, win yettẓallan ara, ma d-iɛiwen di tarda, tura, tarda, yeɛni di ddin, ay axir win yettẓallan, xaṭer ad yili ɛla wuḍu, ad yili ixeddem lɣusl, iɣtasel, ad yili yezdig mliḥ, ad yeṭṭef, yeɛni win yemmuten, je crois, akka i ilaq. Akka i ilaq. Tura ma yella deg umkan-nni ulac, u rubbama ur yufan ara, neɣ winna kan i yellan, lmuhim d ineslem i yellan, ur nezmir ad nini iǧuz ara, iǧuz, madam axaṭer d ineslem i yella, iruḥ isared-it, d ineslem, ulac walu fell-as. Lameɛna, ma yella win yettẓallan, win yezwar winna. Wagi yezwaren, axaṭer yezdig, akkagi d-yella même ar Leqbayel zik, akkagi ur yettnal ara win yemmuten, ala win yezdigen, win yezdigen yella ɛla wuḍu, la ɛla lɣusl, ilaq ad yili ɛla ljanaba, kada, akka i ilaq, yeɛni. Wagi yesɛa lḥeqq deg-s. Iẓekwan i k-d-yenna, Iẓekwan, atan yella ḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iẓekwan ilaq ad ilin di tmeqbert. Nekni si zik, yeɛni, timeqbert, c'est un cas exceptionnel i d-yenna wagi. C'est un cas, yiwen, peut-être un ou deux cas. Ilaq ad yuɣal d lɛada, n ṣṣeḥ, ilaq ad nwelleh, i d wagi, d'ailleurs, i d le but n tedwilt-agi tacerɛit, ad d-nini ayen yellan di ddin, amek ilaq ad yili. N ṣṣeḥ, d timeqbert anda nerr aẓekka. Aẓekka, ala lanbiya i yettwameḍlen anda mmten. Wagi d lanbiya. Akka i yella di lḥadit, النبي يقبر في المكان الذي يموت فيه. Nnbi, anda yemmet din, dinna, yeɛni ay meqber, dinna ad txedmeḍ, yeɛni taẓekka-ines, taẓekka-ines din, yeɛni dinna i ilaq akka i yesxemmen i nnbi ucbiḥ. Yemmut di texxamt-is, kksen-d cwiya anda akken yettaṭṭas ussu-ines, meḍlen-t dinna. Atan cagi d'ailleurs mbeɛd ikcem aẓekka-ines daxel n lǧameɛ, umi neqqar Lmesǧid Nnabawi Ccarif i yellan di Lmadina Lmunawwara. akka i feṣlen ṣṣuḥaba, akka d-nnan, akka yella lḥadit. Ama imdanen merra, ilaq ad ten-tawiḍ ar tmeqbert. Tameqbert, ṣṣaḥaba, llan sɛan tameqbert, tin i cerken medden, dinna ttruḥun medden, ar dinna truḥeḍ i wakken ad sen-tedɛuḍ irkelli ddeɛwa. Semḥ-iyi a Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, tuddar akk ttekksen-d akal n tmeqbert, weḥd-s di rrif akkagi. Neṣṣaḥ, ttaken-t-id akinin tmeqbert. Neṣṣaḥ, win ay yefken yesɛa lajer annect-ila tameqqraḥant, ṣṣadaqa lǧariya, ncallah. Win ay yedda ɣef urqam, le marbre neɣ? Wagi yehder-d ɣef lqubur-agi, neṣṣaḥ nekkni, acebbeḥ, dépasser akk la limite, ula qara, ad ixdem yiwen ayen ilaqen, ayen ilaqen ilaq. Wagi, nekkni daymen d abrid alemmas. Aminimum ilaq ad yili, ma yella ad uɣal, yani, d ixxamen, neṣṣaḥ ula qara d ixxamen. Wagi d aẓekka, d lefɛayel-ines ay inefɛen, d ddeɛwat i ilaqen, d ayen yexdem, ay awi daxel n lqebr, mačči ayen as-txedmeḍ sufella, lameɛna aminimum toujours ilaq. Yani ad yili ccahad, ad yili kada, bac yani ur d-yeɣli ara ma yili ageffur kada, ilaq ad bac yili, yettseggix ara. Yettseggix ara, ilaq ad yili aminimum. Akka, ad yerḥem akk Rebbi. Amin, amin. Ok, Amal, incallah. Amal, aseqsi-nnes aneggaru. Yella Kahina, semḥ-iyi, Ṣadurt. Kahina. Aha, qbel Ṣadurt, Kahina, tenna-d dima f lǧanaza, tenna-d ticumaɛin-agi, ẓriɣ acu bɣa ad teqsed. Tura, wallah, ma ur ẓriɣ ara xeddmen isenduqen-agi d-ttruḥun si Fransa, ɣriben tikwal deg usenduq-in d-ttawin. Senduq, mais ulac ticumaɛin. Ulac, wala ɣer wid-nni. Senduq, ad d-awin normal. Wala ɣer wid ticumaɛin. Wala ɣer xeddmen, yani, ticumaɛin. Ticumaɛin, d acu, ur ẓriɣ ara acu bɣa ad d-iniɣ. En tout cas, wagi, c'est des, amek i qqaren, c'est des umur imecṭaḥ, ur sɛan ara vraiment lmenfaɛa, neɣ lmaḍarra, neɣ ulac wala fell-asen ccɣel-agi kulli. I lmeyyet, win ay yemmten, iḥwaǧ dduɛa. Wagi ad nweṣṣi nekkni. Dduɛa, wagi ad t-inefɛen di lqebr. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، من بينه صدقة جارية, yeǧǧa-d ayen ilhan, صدقة جارية، أو علم ينتفع به, yeǧǧa-d tamusni tenfeɛ lumma, tenfeɛ imdanen, medden, tenfeɛ, neɣ ولد صالح يدعو له, yeǧǧa-d dderya iṣelḥen ad s-dɛun. Ncallah. Tenna-yi-d ɣef ṭṭir, ṭṭir, yenna-d ad t-izlu yiwen, ulac wala fell-as, maɛlic, jaiz. Ilaq ad imzel, axaṭer ilaq ad imzel, ad azlen wakka cwiya n yidammen akkagi. Obligé. Ma imzel ara ur t-tett ara. Non, ilaq ad imzel, ma t-teṭṭfeḍ akkenni, ar imusnawen, ula ad iɛeddi d'abord aṭas n lṭuf fell-as, xaṭer yezmer ad iɛeddi aṭas, yuɣal d lǧifa, ad yuɣal d lǧifa, yuɣal. La. Mais ma yella sur place kan i d-tewwiḍ, nnan-d lɛulama, ad teṭṭfeḍ akkagi cwiya, ad d-yeffeɣ cwiya idammen akka, ad yuɣal yeǧuz, ncallah. Aseqsi aneggaru n Amal, neɛreḍ ad s-d-nerr s lemɣawla. Tagi tehder-d ɣef, daymen ɣef lwaldin, tenna-d lwaldin-ines, asmi tella tesɛa 23 sna, rubbama tettarra-yasen awal, ur sen-ttaɣ ara, yani ma s-inin xdem ḥaǧa ur txeddem-it ara, balak teɣleḍ, testeɛref teɣleḍ, madam lwaldin mazal-iten. Ad sen-teḍleb ssmaḥ, akka ilaq ad tili, atan akken xas dderya-ines. Ad s-tini, a yemma, semmeḥ-iyi acu xedmeɣ. U l'um, d tasa-ines, ssmaḥ, subḥan Allah. Sini semḥeɣ-am. Ma d baba-k kif kif, a s-tiniḍ semmeḥ-iyi. Tura lḥemdullah, atna d leḥya, atna d imudduren, ur mmuten ara, ad sen-teḍleb ssmaḥ, ad sen-truḥ ar ɣur-sen, ad sen-tawi kaduten, akka i txedem, ur tḥewwis ara, a s-tini zeɛma ad d-tuɣal ar dderya. Non, d Rebbi subḥanahu, tagi tettub, testeɛref, tendem ayen i texdem. والندم توبة. الندم توبة. F annect-agi, yani, ncallah ad truḥ ɣur-s, ad sen-tḥezzez cwiya akkagi, u ad sen-teḍleb ssmaḥ, ncallah, wacu ad d-yuɣalen ɣef dderya-ines, ncallah. Tanemmirt a Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Tanemmirt i kunwi, i kunemti i ɣ-d-isawlen, wid iḍefren tadwilt-nneɣ, qqimew di lehna d lxir.